Be sy'n dda amdano Otakuzoku yn wahanol i siopa fatha game a game station sy'n domeniddio ar y stryd fawr ar y funud ydy ma'n rhoi elfen fwy retro ddech chdi a mae consoles o fatha'r 80au cynnar mae gennych chdi Master System, Super Nintendo a handheld consoles fatha Game Gear, bob math o bethau. Fi'n chwarae Vectrex yn fama ar y funud cythwn i ryddhau yn 1982 a oedd o flaen i amser i ddweud y gwir oherwydd oedd o'n dod efo'r sgrin really syml o gennych chdi di'r analog stick yma. I feddwl bod y analog stick nesaf hefyd dod allan am 15 mlynedd ar y Sony PlayStation 1 oedd gennych chdi jyst y 4 botwm yma, felly ia, syml iawn a lot o wyl. Vending machine anarferol iawn di hwn, di ddod syth o Japan a yn ytrych yna gael sweets o bethau fel la, ti'n gallu actually gael games Game Boy Advance a mae'n 3 pint ydyn nhw eto, so organ. Hi yn y cabinet yma mae gennym ni fersiynau prin o consoles da ni wedi gael o wledydd arall, felly mae'r Sega Saturn ma'n gwylod yn Japaneaidd yw hwnna, mond y Japan ydych chi'n gallu gael un gwyn. Felly bod y Sega Saturn yma yn liw wahanol, dos na'n gwahaniaeth yn yr ansawdd o gwbl. Tra bod efo'r Super Nintendo American mae yna wahaniaeth yr un Prydeinig, herwydd mae'r un Prydeinig yn rhedeg 17% yn arafach, sy'n effeithio ar y sain, mae'r llun yn cael ei compresio. Felly, draw fyma, da ni'n chwarae Mario, rili bach a bis, la pati bach. Tra bod America yn cael rhyw slim, tal Mario, so diolch yn deg rili yna di. Hyn di'r casgliad mwyaf dwi wedi weld o Mega Drives erioed a mae'n dangos o'n un trwy'r oesoedd, so fatha gynnwch chi accessories fatha'r Mega CD1 a'r Mega CD2 yn ddod trwy fo. So dyn nhw'n mynd just gwerthu pethau hen yma, mae gennym nhw technoleg newydd sydd dal yn chwarae games hen, retro, so mae gen chi 20 o games Mega Drive ar hwn. So mae un cartridge y size yma, so chi cael 20 o'n nhw'n rhywbeth mor fach yna sydd just yn briliant. Dwi wrth y modd efo'r siop yma sy'n gallu treulio oriau yma, so mae'n dod â gymaint o atgofion da dy fi a nostalgia.